Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. In qulta, wa hal min alamatin a'lamu biha anni qad wasaltu ilaiha. Maka jika kamu bertanya, adakah daripada satu tanda yang aku pastikan dengannya tanda bahwa sungguhnya aku itu sungguh telah sampai aku kepadanya. Makam na di antara para ulama nyang ka keuramat, gaya hana payah bloe moto, hana payah bloe Honda, keu kendaraan gobnyan singa. Meunyoe kuda biasa kan. Nyang geutanyoe bèk sampai tertipu. Ata nyan na, tapi bèk tertipu. Tanyoe teungoh tabeuet meuheuet keunan beudôh nak mita, wa in kana sahihan fi nafsi. Memang itu ada. Maka tidak cocok untuk ikut dengan jalan ta'allum minal ghair. Nggak bisa belajar. Karena yang mereka tampilkan itu bukan keramat. Salah satu daripada dua, pakai jin ataupun sihir. Nyang ka teuntèe keuramat kan. Ingat, keramat tidak boleh dipamer. Nyan meunyoe nyang lôn peugah baroe kon kadang han yakin, nyan meutuléh. Dan nyang tuléh Imam Ghazali jelaskan ya. Wa in kana sahihan fi nafsi, gidu asad nyan na, tetapi tidak boleh dengan jalan bal dzalika maqamun rafi' fil karamah. Tetapi itu semuanya adalah posisi yang tinggi dalam bidang keramat. Rupanya keramat yang paling tinggi nyan keuh giduek singa. Karena singa walaupun bagaimana musuh dan jih mita geutanyoe untuk ipajoh. Tapi watèe geubalek lé Allah, karena hideh mandum gamèt, menjadi kendaraan, bisa dikendarai. Padahai jih dikendarai geutanyoe untuk ipajoh pih lom. Walaisa dzalika syartan fit tawakkuli. Dan beutroh tingkat nyan hana jeuet keu syarat supaya sidroe ureueng tawakal beulagèe nyan mandum, beutunduk asad keu gobnyan hana. Wa fihi asrarun, tentang mencapai derajat tersebut banyak rahasia yang tidak bisa dimaklumi rahasia tersebut kecuali orang yang telah sampai kepadanya. Uroe nyoe, na ureueng meuheuet lam kawan tanyoe, ya teumanyong bak Imam Ghazali, na tanda, na tanda nyang lôn teupeue eunteuk lôn ka trok keunan. Tiep nyoe baleh geupeugah mantong. Hana soe teupeue keucuali ureueng nyang ka trok keunan. Jadi geukeudi pertanyaan kana geuteupeue asoe até geutanyoe. Hai kadang lôn ka trok, usulok pih ka habéh pelajaran kan? Habéh pelajaran usulok. Nyang ulôn pastikan deungon na tanda lôn qad wasaltu ilaiha. Ha, lôn ka trok bak derajat rafi'un, derajat bunoe maqamun rafi'un fil karamah, posisi yang sangat tinggi dalam bidang karamah. Maka lôn jaweueb, al-wasil la yahtaju ila talabil alamah. Seseorang yang sudah sampai ke situ tidak perlu kepada tanda. Nyoe nyang mumang nyang mita tanda, ureueng nyang gohlom trok. Nyoe kan? Ureueng nyang ka pangkat rayeuk nyan hana that lhat pangkat, nyang lhat pangkat meunyoe prajurit, nyan tiep uroe iuet. Nyoe, ubeuet-beuet lôn uroe jih, polisi keunan kunengan ijok nyan, ijak bloe beuraso, saboh macam minyeuk ngon peukilat ata kuneng nyan. Asai beuh ka iuet. Dan nyang ka pernah lôn peugah baroe kon, nyoe ka meurumpok nyang tuléh. Hana perlu tanda ureueng ka rayeuk, nyang sôk-sôk bajèe dinas nyan prajurit. Nyoe komandan hana, ngon bajèe preman jak juga. Peue tanda-tanda? Walakin minal alamati ala dzalik al-maqamus sabiqah alaih. Tetapi setengah daripada tanda-tanda di atas demikian itu posisi yang terdahulu di atasnya makam rafi'. Meunyoe ka trok keunan, hana lé peureulée keu tanda. Di likot nyan nyang na tanda, mantong pada jiri, oh, meupaih that contoh bunoe. Ha? Awak nyang ka bintang hana that gabuek ilée, ka peuet neuk bintang nyoe. Nyoe na prajurit sinan. Dalam bidang kesufian pun na prajurit. Hinan na tanda, teuh tanda. Ayas khiralaka kalbun huwa ma'aka fi ihabika. Yusammal ghadab. Fala yazal ya'udduka wa ya'uddu ghairaka. Bahwa tunduk bagi kamu oleh anjing. Nyoe keu prajurit, kon singa tunduk, peue cit asèe. Yang dianya asèe beserta kamu pada kulit bangke kamu. Geutanyoe na kulit bangke nyang gohlom tasamak. Iseutôt teuk lé asèe. Nyan tanda keuramat. Nyang kana lé asèe ngon kulit bangke ureuëng sidroe. Yusammal ghadab. Dinamakan akan anjing itu akan ghadab. Horot saban di dalam hinoe geupeugah diserupakan anjing dengan marah pada keadaan titip daripada keduanya, anjing dan ureuëng beungéh, ukuran hana lé waras. Kalbin ukur na tong deungoe bahasa Arab, kon asèe peue, pajoh éh, asèe pungo. Maka senantiasa ianya asèe menggigit ia akan kamu dan menggigit ia selain kamu. Tabiat asèe pungo hana ikalon po ngon ureuëng laén santeut bak jih. Nyang keu murid pih, meunyoe hana ituri gurée lé nyan murid pungo dah pun. Yah ma hana ituri, gurée hana ituri. Ka meulang-lang buana keudeh bak binéh langét kan. Maka jika ditundukkan bagi kamu akan ini asèe, nyan, kana keulimeh keuramat bacut. Asèe pungo bunoe, ka itunduk keu gobnyan, itabek watée meurumpok, iculok iku lam punggong. Dengan sekira-kira apabila dihardik orang, igob ka di kiban lét asèe, soe na peulara asèe, syuk-syuk, eh? Meunyoe teudeuh, bahasa Inggris nyan, teudeuh datang kemari. Meunyoe syuk-syuk, perintah untuk lari. Wa usla, saboh makna nyan. Idza huyyija wa usla, apabila digerakkan, ughriya, dipeusyuk-syukkan, tidak menerima syuk-syuk ia kecuali dengan isyarah kamu. Enggak percaya kepada yang lain. Walaupun dikomando dengan isyarah-isyarah anjing. Ahli that geukomando asèe lé ureuëng laén, tapi meunyoe jih ka geutaskhir, geupeutunduk lé Allah kepada sidroe ureuëng, hai deungoe lé ureuëng lah. Ha, nyan tanda keulimeh keuramat. Ha, inan na tanda. Watée ka trok watée hana lé. Sabab nyang gabuek mita tanda, tingkat nyan, nyan. Nyoe ka watée hana lé. Wa kana musakharan laka. Dan ada ianya anjing tersebut sudah ditundukkan bagi kamu, hana tunduk bagi ureuëng laén. Farubbama tartafi'u darajatuka. Maka terkadang naiklah pangkat kamu dari prajurit yang jeuet keu komandan bunoe. Dari seorang prajurit baru jeuet keu komandan asèe. Prajurit dalam bidang tasawuf, tapi baru jeuet gobnyan keu komandan asèe. Asèe baru jeuet geuatô gohlom trok jeuet atô si. Nyoe ka iék pangkat dari prajurit ka jiék, sehingga bahwa ditundukkan bagi kamu akan singa, yang dia singa itu raja binatang buas. Maka anjing yang di rumah kamu itu lebih aula. Jadi meunyoe ka trok bak derajat geupeutunduk singa, asèe lebih aula. Meunyoe ka itunduk asèe, nyan gohlom teuntée itunduk singa. Dengan bahwa ada ianya asèe di rumah kamu ditundukkan bagi kamu daripada segala asèe-asèe yang na di nanggroe Badu. Nan teumpat nanggroe Badu, antara perkampungan dengan pergunungan. Kosong. Teumpat biasa ureuëng jak geubeuet binatang. Ureuëng peulara-peulara binatang keunan geujak ba binatang, geupeugét kemah mantong beuôk. Watée habéh naleueng hinan, habéh ié hinan, geusé ho laén. Nyan geukheun nanggroe Badu. Meunyoe ka tunduk keupada gata kalbul bawadi, keupada sidroe ureuëng nyang kana keulimeh keuramat bunoe, asèe gampông, asèe ureuëng-ureuëng geubeuet unta ka tunduk, maka dan asèe ihab asèe nyang seutôt kulét bangké gata bunoe leubeh aula dengan bahwa ditundukkan. Jadi ka lhèe boh tingkat lagoe nyan. Asèe bawadi, asèe nyang seutôt kulét bangké, asèe gampông. Jadi nyang toe that ngon sidroe-droe ureueng, asèe nyang seutôt kulét bangké geuh nyan. Ureueng nyan asèe gampông, ureueng nyan asèe badu, lhèe boh tingkat. Jadi nyang aula tunduk phôn ilèe asad. Meunyoe ka tunduk asad keupada gobnyan, nyang asad nyan adalah raja, nyan asèe gampông leubeh aula. Geupeutunduk asèe gampông ilèe deungon asèe badu. Ureueng nyan asèe nyang seutôt kulét bangké tanyoe pun leubeh aula tunduk daripada asèe nyang na di gampông. Maka apabila gohlom tunduk bagi kamu asèe lam pruet, ka gèt lom. Maka bèk kamu loba pada tunduk asèe lahé. Ka geukheun bak ulèe treuk Imam Ghazali. Sang-sang bunoe ka mangat laju. Ha? Asèe-asèe ka itunduk keupada geutanyoe, asèe gampông, asèe seutôt kulét bangké, asèe badu. Rupanya gamèt ipat. Nafsu nyoe nyang diserupakan deungon asèe. Nyan meunyoe gohlom bèrèh nyan bèk tapike keu asèe nyang plueng-plueng ateueh rhueng bumoe nyoe tunduk keupada geutanyoe. Coba deungon na akal dan nafsu, lawan nafsu hingga beumeunang akal. Nyan baru ka habéh nyan, tanyong lom. Maka teukeudi gata teumanyong. Nyoe ka geupiksa bak thot. Nyang geutanyoe beuet bab tawakal. Ka meucilét keu keuramat BO. Peureulèe geupleueh nyan, sabab mamandum geutanyoe memang galak keunan, teutapi galak keupada barang nyang han jeuet tagalak, kareuna ata nyan hana pat meurunoe dan teukeudi na ureueng jak peurunoe nyan payah ram lam ié kulah. Bèk iseuuem, maté. Teuka rab-rab han jeuet tarék nafah tapeubeudôh. Nyan taculok lé lom, meupeuet ploh goe taeu. Na waras peue hana? Ka peurtanyaan nyang laén lom. Maka apabila jimè lé ureueng tawakal akan beudé, karena takut daripada musoh, ka saboh. Ureueng muprang nyang gobnyan tawakal geumè beudé. Nyang seucara zahir keu nyoe meunentang, meunyoe ureueng tawakal kan jak aju lam peupeurangan, bèk mè beudé. Sabab meunyoe geuneuk poh lé Allah, adak lam dikaéh, lam peutoe burujim musyayyadah. Ka maté cit, nyan peue ék na bateue tawakal, karena meunentang seucara zahir. Nyang keudua, dikuncikan pintunya. Tanyoe watèe teubiet dari rumoh, teubiet bilék, kunci karena takut daripada pencuri, dan mengikat unta karena takut daripada terlepas. Nabi burak. Nabi burak. Man na rayeuk ureueng laén ngon Nabi? Pane mungken rayeuk ureueng laén ngon Nabi, sabab lé Allah Nabi aju. Nyoe kan? Tapi dalam cerita Mi'raj, geuikat burak, ya. Watèe trok u Baitul Muqaddis, dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa, kendarai burak, trok keudeh geuikat. Nyoe na peurtanyaan lôn kalon dalam Facebook, dan neuk miet teumanyong le akai bacut. Na ureueng tanyong iba. Pakon di Aceh pakai tarekat, sedangkan Nabi hana tarekat. Nyang keupeue jih jak vonis hana pat ibeuet. Nyan meunyoe bak seumeubeuet teumanyong keumpéh tateugon jih lé. Jadi na peurtanyaan nyang kadang-kadang hai lôn theun, payah lôn jaweueb laju. Jadi ka lôn jaweueb baroe, tarekat nyan kan di Aceh mantong, meudonya. Ban sigom donya na tarekat. Di Inggris na mursyid tarekat Naqsyabandi. Di Amerika na mursyid tarekat Naqsyabandi. Peue payah peugah laén lom. Dipike jih di Aceh sabab cangguek nyan, nyan cangguek yub bru. Bèk jak kheun keu geutanyoe ureueng dayah cangguek yub. Dipike karena di Aceh udeb jih, ikalon hinoe nyang na tarekat. Dan dipike tarekat jih untuk meuratéb. Nabi lheueh geuteurimong seumayang 50 watèe, jadi lima watèe malam Mi'raj, suboh hana geuseumayang karena gohlom na tarekat. Hingga treun Jibrail, dua uroe payah tamong tarekat Nabi untuk seumayang. Tarekat kan tata cara peulaksanaan, peue atra ukeue nyan teuk, zikir ka, trok bak beuet. Nyoe lôn peubeuet droeneuh kan tarekat cit. Meunyoe droeneuh muphom neukalon sistem penyampaian lôn kiban, neuikot. Padum boh ka? Teuntra mè seunjata, gunci pintoe bèk tamong pancuri. Ikat unta bèk lheueh. Fabi ayyi i'tibarin yakunu mutawakkilan? Nyan pertanyaan. Dari segi mana orang tersebut dianggap seorang yang trok bak Nabi juga dia. Di Nabi hana tawakal, geuikat burak. Ureuëng gunci pintoe rumoh hana tawakal, ureuëng mé beudé hana tawakal, ureuëng ikat unta pih hana tawakal. Maka ulôn jaweueb, hai Imam Ghazali, yakunu mutawakkilan bil ilmi wal hali. Ada ia seseorang nyang lhée macam bunoe, gunci rumoh, ikat unta dan mé senjata. Masih bertawakal tapi dalam segi ilmu dan hal. Adapun ilmu, maka dianya tawakal dari segi ilmu bahwa meyakini ia bahwa pencuri inindafa'a, teukeudi pencuri tidak jadi masuk, tidak terdafa dengan tata caranya pada kunci pintu. Nyan ilmu. Pintoe ka igunci, pencuri han itamong, tapi ijih yakin lam até han itamong pencuri kon karena meugunci. Nyan ada bandum ureuëng lagée nyan. Ada ureuëng hana beuet lagée nyan cit nyang ubé buet. Meunyoe ureuëng tauhid kan? Nyan keuh. Na tawakal mantong. Bak ureuëng gampông na peulong tanyoe. Kecuali geutanyoe nyang ka lagée nyan, dia meunan. Inindafa' lam yandafi'. Teukeudi hana jadeh itamong pancuri, hana jadeh itamong nyan kan dengan sebab kelakuannya pada kunci, tetapi tidak terdafa' kecuali dengan dafa' Allah Ta'ala akannya pencuri. Keudali, nyoe dali secara logika, alangkah banyak daripada pintu yang terkunci padahal tidak manfaat. Dum ureuëng kunci pintu, tapi pancuri leupah. Dan alangkah banyak daripada unta yang diikatkan mati atau terlepas. Dan alangkah banyak daripada orang yang membawa senjata tapi terbunuh. Ya, nyan keubukti secara logika bahwa gunci pintu, mé senjata dan ikat unta bukan salah satu jalan untuk bék maté bak surah mé beudé, bék tamong pancuri bak surah gunci pintu dan bék terlepas bak surah ikat unta. Yuqtal au yaghlib. Alangkah banyak orang yang bawa senjata terbunuh atau dikalahkan. Maka bék gata mumat di ateueh ini asbab sama sekali. Nyan. Lhée boh bunoe, gunci pintu, ikat unta dan mé senjata hanjeuet mumat. Bal ala musabbibil asbab, tetapi nyang jeuet mumat dia nyang peugét sebab. Kama darabnal misal fil wakil, fil khusumah, seperti barang yang telah kami jadikan contoh pada seorang wakil dalam bidang khusumah. Pengacara kan? Nah, nyan tanyoe bék iktimad di ateueh pengacara nyan. Kiban nyang geuatô lé Allah. Nyoe meunan cit. Bék iktimad di ateueh lhée peukara bunoe, tetapi iktimad di ateueh Allah. Karena ureuëng nyang kana waki atau pengacara, jika hadir, gobnyan geujak u kantô pengadilan. Wa ahdara sijila, dan geumé akte, surat, meunyoe paké bak keudè, surat bloe keudè kan? Meunyoe paké bak tanoh, surat tanoh, surat bloe atau surat pusaka. Maka tidak berpegang atas dirinya dan aktenya, tetapi di ateueh tanggung jawab wakil dan kekuatannya wakil. Meunyoe buet ka taseurah bak gob, nyan tanyoe adak tajak. Hana taingat keu droe teuh, hana taingat keu surat saboh taih tamé. Ih, wakil. Meunan cit geutanyoe deungon Allah. Wakilul haq. Na teuingat likot. Nyang waki donya nyan waki pura-pura. Nyang wakilul haq, makna wakil tempat menyerah diri yang sebenarnya adalah Allah. Idin dan ridha kiban nyang geuatô lé Allah, walaupun kadang-kadang nyang geuatô lé Allah nyan berlawanan dengan nyang geutanyoe inginkan. Nyan masih adanya tawakal dalam bidang ilmu. Ureuëng nyang gunci pintoe rumoh, mé senjata dan ikat unta. Adapun dari segi hal, toh tawakal gobnyan padahai rumoh ka gunci bunoe. Bahwa ayakuna radian, maka orang itu bahwa ada masih rida dengan barang yang ditakdir oleh Allah Ta'ala dengannya pada rumahnya dan pada dirinya. Rumoh ka gunci, itamong pancuri pih jeuet. Tutong rumoh pih jeuet. Bahkan bék ilée rumoh tutong, droe-droe tutong pih jeuet cit. Nyan bak segi hal masih tawakal. Dan berkata ia, nyan, rumoh gunci, doa laén. Jika droen keurasi di ateueh barang lam rumoh lôn, sidroe-droe ureuëng nyang akan icok ia ureuëng akan barang, maka dianya ureuëng nyan mantong bak jalan droen. dan ulôn rida deungon huköm droeneuh. Kareuna lôn hana lôn teupeue bahwa sunggoh barang nyang ka droeneuh jok keu lôn nyan hibah, maka han cok-cok pulang lé, atau pinjaman dan wadiah maka droeneuh cok pulang. Ha, nyoe doa. Pintoe kunci aju, sira krek-krek kunci pintoe nyan doa. Nyoe bak uroe nyoe pintoe lôn kunci, tapi meunyoe peuleupah si pancuri u dalam, silakan. Lôn rela peue nyang droeneuh takdir, kareuna nyang ka neujok keu lôn hana lôn teupeue nyan hibah, hana lakée pulang. Meunyoe hibah, hana lakée pulang lé. Atau cit ariyah, barang pinjaman atau barang titipan, satu saat akan neucok pulang. Kemudian apa? Harta bak jaroe geutanyoe lagée terminal. Dum moto itamong. Tapi di awak duek bak terminal, meusaboh tan atra jih. Dan hana ulôn teupeue bahwa sunggoh barang nyang kana dalam rumoh lôn, dan hana ulôn teupeue bahwa su barang nyang droeneuh bi keu lôn nyan rezeki lôn, ataupun ka terdahulu kehendak droeneuh pada azali, dengan bahwa sunggoh barang nyang neujok keu lôn itu rezeki bagi laén. Meunyoe keu ureuëng tuha tanyoe, meunyoe keu rezeki bak bibi, u luwa, tamé jeuet ngon jaroe, tatulok langkeh jeuet. Wa kaifa ma qadaita, nyan sapeue tan teupeue lôn. Nyang kana lôn teupeue atra nyan na lam jaroe lôn. Pertama, hana lôn teupeue peue nyan hibah, hana lakée pulang, pinjaman atau wadiah nyang satu saat akan neucok pulang. Dan nyan hana lôn teupeue peue rezeki lôn, peue rezeki gob. Kaifa ma qadaita fa ana radin bihi. Bagaimana hukum yang engkau takdirkan, saya siap. Lagée tentera, siap habéh jih kan? Lagée tampa pi siap cit. Dan bah hana beungéh watée iruru, lanjutkan, lanjutkan, kan? Dan kau beungéh deh. Iruru kan? Teuka lé komandan, lanjutkan, itu lanjutkan. Nyang tengok kata tampa. Nyan peue jaweueb jih? Peraturan gob. Bék tak peucocok ngon ulée geutanyoe. Geutanyoe lagée droe teuh inoe. Wa ma aghlaqtul bab tahassunan min qadaika. Nyan mantong lam doa keunoe. Nyan, treb rupanya ka lagée geutanyoe lheueh kunci pintoe ka trok keudée tajak. Nyan geutanyoe meudoa lé. Nak bék gadôh tawak. Hana lôn gunci pintoe karena membentengi daripada qada droeneuh dan marah bagi qada droeneuh. Nyang gunci pintoe kan nak bék trok peue nyang droeneuh kehendak. Lam ileumé droeneuh itamong pancuri, nyang lôn gunci bék jadeh itamong, kon, kon sagai. Dan kon karena beungéh kepada qada droeneuh. Bal jiryan ala muqtada sunanika fi tartibil asbab. Tetapi melaksanakan di atas kehendaki sunnahmu, ya Allah, pada mengatur segala asbab. Sunnah Allah rupanya cit. Allah geupeurintah geutanyoe geujok ihtiyat melalui Nabi, kan? Ihtiyat termasuk gunci, lôn amai ata droeneuh ka talung bah. Ya, ni. Jiryan ala muqtada sunanik, sunnatullah pada khalqi. Geuyue ihtiyat. Fala sikata illa bik, maka hana jinéh kepercayaan kecuali denganmu, ya Allah. Ya musabbibal asbab, wahai Allah yang menciptakan segala sebab. Nyan tawakal ureuëng nyang gunci, ikat dan mé beudé bunoe mantong dari segi hal. Maka apabila nalah ini itu halnya ureuëng gunci pintoe, ikat guda dan mé senjata, dan demikian alladzi yang telah kami sebut itu ilmunya, ataupun ilmu na, atau yang kedua, hal na, lam yakhruj, tidak keluar ia seseorang daripada definisi tawakal dengan sebab gara-gara ikat unta, membawa senjata dan mengkunci pintu. Jadi jih buet lahé, han menentang dengan ata lam batin, apabila ilmu gobnyan, keyakinan gobnyan dan hal gobnyan lagée dua boh nyang ka geupeugah tadi keu. Ka geujak. Ka lheueh meudoa ka beurangkat. Lheueh beurangkat hana treb ka geuwoe. Maka that trok, summa idza ada. Kemudian apabila troh geuwoe, maka geupeurdapat ia akan mata bendanya masih dalam rumah. Boh gunci lagée thot mantong, baru buka gunci di ruang tamu mantong lagée thot. TV bak thot iduek, Honda bak thot iduek, geujak bak dapu mantong cawan pingan lagée thot. Maka sepatutnya bahwa adalah demikian di sisinya nikmat yang baru daripada Allah Taala. Nyoe nyang he. Bék taanggab ata thot nyan. Ata thot pura-pura hana lé, ka ipupui bancuri. Nyang ka trok lah laén. Ya, sabab bunoe ata lam jaroe hana yakin siapa punya. Ata nyang kana rumoh lam rumoh pih hana geuyakin gobnyan ata gobnyan. Boleh jadi nyan titipan, boleh jadi nyan hibah. Ternyata mantong. Nyan meunyoe mantong lagée nyan, anggap suatu nikmat yang baru. Dan jika tidak memperdapat ia akan dianya, mata benda, trok u rumoh, boh kunci ka iproh, ruang tamu ka kengkeueng, TV hana lé, ban geutamong keudeh bak dapu, cawan pingan hana lé ka ibungkôh. Tetapi memperdapat ia akan mata benda masruq, dicuri orang. Fanzur ila qalbi. Coba perhatikan kepada hatinya. Maka jika memperdapat ia akan hatinya ridha atau gembira dengan demikian, lagi yakin bahwa sungguhnya pekerjaan tidak mengambil oleh Allah Ta'ala demikian harta di rumah daripadanya seseorang, kecuali untuk menambah ia Allah akan rezekinya di akhirat, maka sungguh sahihlah posisinya dalam bidang tawakal dan nampak baginya kebenarannya. Nyoe trok u rumoh ka abéh icu, agaknya khém-khém keudroe geuh. Ureueng laén ka gabuek keudeh. Jak peugah bak geuchik. Nak jak lapor laju bak polisi, agaknya héh lé khém keudroe geuh. Seunang. Hai seunang, nyang pertama jih meunyoe mantong TV, ka tanonton TV, nyang hana lé ka icu kan. Jak seumayang duha keudroe teuh. Oh, nyan geuteupeue lom lé ureueng nyan, geucok hinoe untuk geutamah uroe akhirat. Sabab ilikot ngon lé geupeugah geubi hinoe kureueng di akhé, ka geucok pulang nyan geutamah lom di akhirat. Nyan posisi tawakal geuh nyan mantong sahih dan geuh nyan benar-benar tawakal. Sebaliknya, jika merasa pedih hatinya dengan sebab hilang barang di rumah dan memperdapat ia akan kekuatan sabar. Yeh bunoe até-até seunang. Nyoe bacut sagai, até peudeh. Tapi ék geusaba. Maka sungguh nyata baginya annahu ma kana shadiqan, bahwa sungguhnya orang tersebut belum benar pada dakwa tawakal. Peudeh até, tapi ék geupeutheun, nyan tawakal geuh nyan gohlom benar, gohlom 100%. Karena tawakal adalah saboh posisi nyang gét watée lheueh zahid, dan hana sah zahid kecuali daripada seseorang yang tidak merasa gundah di ateueh barang yang luput daripada dunia. Bék ilée tawakal meuzahid tan kan? Makna zahid watée nikmat geucok pulang, musibah dan sebagainya, bék terasa pedih hati. Nyoe pedih. Berarti itreun nyan bék ilée taneuk peugah tawakal meuzahid gohlom na, sedangkan posisi tawakal di ateueh zahid. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya.